Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum. Mai keriekeu zie 27 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram bebam sangne ge nzenai keriekeu zie 26 ri mai ge Indiame kahamiki Britishme dagene keduibe ngau lu ze, kahamiki Britishme gu hingde teitatew ta di ze, Indiame gu hingde chamchei ze teitatew chu de ra hangge, beipat kaibe tingnai mikpui wangchangbe 75 India Republic Day kahengi de lei. Zaine Indiaram ge kedi kedime wangherua ze, 75 Indian Republic Day Delhi Kartavya Path gene kahengi de lei, zai chige hengi ze Indiaram gu President Droupadi Murmu ne nguatew, zaine hesang chang ze Chief Guest hangge France kedei gu President Emmanuel Macron ne wang gai de lei. Zaine France kedei gu President Emmanuel Macron ne Indian Republic Day 75 kahengibe ge wang gaibe za, Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne France kedei ge National Day tettibe tingkum 2023 ndikeu ge wang gaibe lam gene wang kahelei lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Delhi Kartavya Path ge 75 Indian Republic Day kahengibe ziegene kakleube pat mak ra hang New Delhi District bebam kecham cham district 28 ge sipai kereime company kecham cham mina 70,000me je lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige sipai mina 70,000 company kecham chamme je lang gaibe ze CRPF, ITBP zaine NSGme je lang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Kartavya Path kahengibe bam ge sipai company kecham chamme ne wang ze parade tewlia, zaine Indiaram gu hereimeruabe je kecham chambe i kaksangbe ramme teilia de lei ze kacheu de lei. Zai chige parade tewbe sipai company kecham chamme ne penui penui tewchibe tewliabe pi ra hangge wang gaime mina 77,000me riâ wang gai de lei ze kacheu lei. Zaine nzenai 75 Republic Day kahengibe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne du National War Memorial ge Indiaram kedei tingtie ge kahame ne tewkeleu ze bambe ting ge Indiaram kedei nripat le ra hangge Indiaram sipaime ramme penui keringbe pei gai nime peirei leine ge du hengeu pei gaibe ta du tew gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North Eastern State of Nagaland district bebam kecham cham ge du nzenai ri mai ge 75 Republic Day kahengi de lei. Zaine Dimapur DDSC Stadium ge 75 Republic Day kahengibe ge Nagaland gu Deputy Chief Minister TR Zeliang ne hepie paî chakkeu gai zai chige sipai company kecham chamme ne parade ramme ze du tewlia de lei. Zaine Nagaland gu Deputy Chief Minister TR Zeliang ne mansapaume suage sa ze state ge pesie pezai makbe ne mâ tabam ge kelang gaime leine dua penui tabam gene luto nibe penui ngau gu lei ze du kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District Haflong ge du nzenai 75 Republic Day kahengibe ge NCHAC 13 gu Chief Executive Member CEM Debolal Gorlosa ne hepie paî chakkeu gai de lei. Zai district ge hezat kecham chamme wang herua gai ze hezat penui poni ngau i kakesangbe ramme kai lu ze penui gu helim kecham chambe tewlia, zaine NCC benai police sipaime ramme ne parade du tewlia de lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur ge nzenai 75 Republic Day kahengibe ge ze Coordination Committee, CORCOM ne ngi mak ku lei boycott tew gu lei ze nchat kak 18 general strike tewbe ziegene ngkime kiebe bam valley ge ziemmena ge kieme lungkahereu de lei ze kacheu de lei. Kagene pesie pezai hangge Manipur gu Governor Anusuiya Uikey ne Kangla Fort Imphal gene National Flag hepie paî chakkeu gai zaine hengeu pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine Coordination Committee, CORCOM ne Republic Day ze ngi mak ku lei boycott tew gu lei ze nchat kak 18 total shutdown tewbe ziegene ngkime kiebe bam valley ge businesses zaine mamro zobe ki ramme leine ze nam ze kamtuâ kam ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine leisiname pebau serukme bau zene du Manipur ge bam ramme leine ze Republic Day nzenai 75 kahengibe ge hepie paî Indian National Flag teichu mak ze hepie paî ketikbe teichu ra leibe rang gai beibe lam gene zaine kiam gai beibe lam gene du mina ge kieme ki ge ngkime kiebe bam valley ge hepie paî ketikbe du penui ki tai ge da de lei ze du kacheu lei. Zaine Indiaram ge nzenai Republic Day kahengibe ge mata ibe tewme hangge hetu hî peibe Padma Award mina 132me je peipat kai de lei ze kacheu de lei. Zai mina 132me je Padma Award hetu hî pei gaibe ge ze Padma Shri Award seruk, zaine Padma Bhushan foreign recipient kat, NRI PIO zaine OCI gu category lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge ’nzenai Republic Day kahangibe ge Padma Award hetu hî mina 132me je pei gaibe ge ze North East State gene du mina hangmedaime ngau de lei. Assam gene Padma Shri Award ngaume mina hangna, Manipur gene Padma Shri Award ngaume mina hangkat, zaine Nagaland gene du Padma Shri Award ngaube mina hangkat. Assam gene Padma Shri Award ngaume mina hangkat zi ze Parbati Baro, zaine mina hangkat zi ze Sarbeswar Basumatary lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gene Padma Shri Award ngaume mina hangkat zi ze Machihan Sasa, zaine pa ze Manipur Ukhrul District, Longpi Poteri ge bam kau lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gene Padma Shri Award ngaume mina hangkat zi ze pa ze Naga Mother Association, NMA gu President railangbe pui, pe zi Sano Vamuzo lei, zaine pa ze Nagaland Kohima District ge bam kau lei ze kacheu de lei. Zaine Assam, Manipur, Nagaland ge bamme, zaine anui Zeliangrongme pebâm kechâm châm ge bamme ne ’nzenai keriekeu zie 26 rimai ge, anui Zeliangrongme gu zaine Indiaram gu freedom fighter Padma Bhushan Rani Gaidinliu je lungkeube tingnaimikpui 109 wangchangbe peting chitau gai ze rei bam de lei. Zaine chime ne du misongga ze lamui lei, acheu leuse du rehei hangkakedaime chîmakme chî ra hangge anui Zeliangrongme gu, zaine Indiaram gu freedom fighter Padma Bhushan Rani Gaidinliu ze tingkum 1915 keriekeu zie 26 mai ge Manipur Lungkau kelo gene lung de lei. Zaine anui Zeliangrongme gu kedei ’nripat ra hangge, zaine kahamiki dagene anui Indiaram kedei ze ’nripat sing le ra hanggene, pakringting hereureu ze tingkum 1993, kenakeu zie 18 mai ge Manipur Lungkau kelo gene chai di lei kacheube raudiak kaibe gene ngau de lei. Zaine Padma Bhushan Rani Gaidinliu â pa henapoi ze anui Nagame gu zaine kahamiki dagene Indiaram kedei ze ’nripat le ra hangge pa kaningbe ze, pa tingkum 13, tingkum 1930 kum ge tâtewchu di de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram zaine anui Nagame gu kedei ’nripat le ra hanggene tâtew hang ze pa tingkum 16 chang gai dadege, kahame Britishme ne pechu nîm lu ze kebang ge bang ni de lei, zai pechu kebang ge tingkum 14 bang chang ze tingkum 1947 kum gene ’mpatpat de lei ze kacheu de lei, zai pechu kebang ge tingkum 14 bang lu ze tingkum 1947 kum ge pechu kebang gene ’mpatpat dadege Indiaram ge independence du ngau di de lei ze kacheu de lei. Zai aigum ze anui Zeliangrongme ziemmena gekieme ne Padma Bhushan Rani Gaidinliu tâtew gene pie lu ze, zaine pe dagene inspire lu lu ze, tâ yime chunatewme misongga ze lamui de lei. Zaine Assam ge anui Zeme kelo Guilong Punggo ge Padma Bhushan Rani Gaidinliu je lungkeube tingnaimikpui lu 109 wangchangbe, kahangibe zaine reibambe ge kechîngme, perasam chîmi lume ne sabe ze anui chuna ’ngking gai ra de lei. Assam tau sera ge, Depe Tingwang ne da kazam tu kelum da. Namai, pa tingnai puibe mai, anui pui hai pui, Gaidinliu du, lungme tingnai, wangchang lu ze, anui tu, badi tew ze bam de lei. Chige Rani pui du lungkeube tingkum ze, kum 1915 kum ge, zu lungkeu gai lei ze sa diak ta. Na chigene tu anui badi tew hang ni ze, namai 109 chang da. Chipau ze pa tedeu ze pa rimba ze, anui pengeu tewbe, pe gu badi tewbe, pa rimba ze. Pa ne, anui pui hai pui gai de lene, kedeirei me hangge, dorum ze, anui peu Tingwang ki, Woven Rao be ki gene, pa ne hingdi pa kai, dia kai de lei. Chidadege anui ze, pau hingdi tei lu ze, chuna Indiaram kedeirei me hangge, Rani pui a hingdi lu pa kai, dia kai ze, su tuâ chang de lei. Chidadege anui ze, chuna pengeu tew ze, pe gu badi tew ze anui, hepai pe ki suage anui, hingdi ze bam de lei. Ze pa tâtew yibe ze, pa tâtew gai diak kaibe ze pecha pe name hang, kedeirei me hangge, pa tâtew gai lei. Pa hereu ze tâtew gaibe ze, pa dorum hanggene tâtew ze perang kai bam ting ge ze, kabe ki ne pechu ze ngau lak ze, nîm lu ze, bam ze sa du sa bam lei kacheu lei. Acheu le se du, pelung kai ze, pelung heli mak ze, pa sa le se du, kepi kebang kai le se du, kebui ki ge kai le se du, pelung heli mak ze, pa du ram tew tew ze, kebang ki gene kum 14 kechaibe riâ ze, pa bang ai lu ze, pa kakedaibe gene, chunage, anui Zeliangrongme hangge pa, Nagame hangge, pa du ram ze, pa ne rangchi gai gui ze, chuna anui pu tingna se, pu gu du ram se ze, anui India ramme bau, kedeireime bau, tew tat ze bam de lei. Chidadege, pe gu badie tewbe ze, pa ne hingde lupat kai dia kai, ze be ze peramang tâtewbe ziegene, anui pechu tua, pechu ze hung ze, anui chuna pa chai di le se du, anui pengeu tew ze, anui chuna pe gu badie tew pat kum chang dege, pechu lungme tingnai wangchang dege, keriekeu tarik 26 mai, zang dege anui pe gu badie tew ze, hengi ze, teleu tew pa rasam sa ze, anui Zeliangrongme piname bau ze, anui hengi ze bam de lei. Acheube ze, anui, tew nei, anui ne, anui suisi ne tew mak lei. Kane Hera Tingwang ne, hingde pei gai, chu du du hingde, ni pera du pei gai dia kai, pa ne Tingwang gu saki tew ze, anui kedeireime hangge, hingde ze lupat kai lu ze, rangai dia kai bi sai sui ze, anui chuna pe gu hingde, pa ne rangai bibe hingde ze anui ze, tew ze, Tingwang ze, tua ze, rani pui du, anui pau hai pau du du, anui tua ze pengeu tew ze bam de lei. Chidadege anui kedeireime chi ra, India ramme bau, zai, lala kau foreign kau ram lei. Haimena, chize bam ra hangge, anui Zeliangrongme pui gai de lene, hingde lupat kaibe ze, India ram hang du ta di de kedei peireime hang, wang kakedaibe rehei ge, anui chaname, tei nsap ze, tei ze dorum tew rabe gu hingde ze, pa lupat kai dia kai de lei. Chidadege pechu ze tua kesang, anui ne, zu du tua chi mak ka, pengeu du tew chi mak ka, tew le se du, tew chi mak sie le se du, zeine se du anui tew tat ze bam de lei. Chidadege anui Nagame, Zeliangrongme, runne mak Nagame leine du, mipui mpeu chang kam lei. Mipau, anui pui kam lei. Anui pau hai pau du du anui pau kam lei. Anui hangge, Nagame hangge, India ram hangge, Hindume hang leine ge, dorum ze, anui lupat kai dia kai de lei. Wangka, kedaibe rehei ga, apau gu dorum gene, teitat ra nnum gai de lei. Acheube ze, mipau mpaî ne sa dia kaibe ze, anui, chize bam bam de lei. Chidaze anui, chuna pe gu hingde ze tâtew ze anui namai, asene pui mai ge anui badi tew lu ze, chuna pa rasam ze, sei keduine ze, namai de lei. Aine ya sa mak kam da, ai ma de kelum da. Aigene namai keriekeu zie 27 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.